Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, эһини кытары ыытааччы Астра Скрыбыкина бүгүҥҥү биэриигэ быһа холбонобун. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр, уран тарбахтаах, дэгиттэр талаан, үс оҕо күн күбэй ийэтэ, алын сүһүөх кылааһын учуутала Марианна Башукова Прудецкая. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дэрэ, Марианна, бу бэйэн туох идэлээххиний? Мин бастакы идэбинэн булаҕына модельер конструкторбун 2006 сыллаахха оскуолабын бүтэрэн бараммын киирбитим уонна 2010 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон испин хаһан иистэнэн хаалаатым диэн холобур вопроска мин бу диэн Эппиэт суох, тоҕо диэтэххэ мин оҕо эрдэхпиттэн, кыра эрдэхпиттэн олох иискэ ыстыгаммын, дьонум маамам этэринэн олох кыра эрдэхпиттэн тимэх мунньоонньуубун, ол тимэхтэрбин оттон өйдүүр буоллаҕым дьи бэйэм билигин ол өйдүүрбүнэн ол тимэхтэрбин араас таҥастарга ууран көрөбүн дьэ уонна бассар эбит бассыбат эбит дьолох уһун киэҥ толкуй аны ол хакка буоллаҕына дэриэбинэҕэ олорор этибит ону улуус центрыгар киирэн баран дьэ иис маҕаһыыныгар киирдэхпитинэ ол сап игин баайыыһабын хатаан баайбат эрээрибин оо наһаа үчүгэй сап олох ыл да ыл диэн маабар ытаан тураммын олох күүспүнэн ылларааччыбын ол саптар дьолох аха ымсыыра көрөммүн онтон кэлин ол саптарбынан дьэ баайбытым аха онньуур игин аны уонна дьэ салфетка игин баайбытым бу буллаҕына начальный класска үөрэнэ сылдьан бастакы били киһи кэтэр таҥаһа диэххэ сөп. Үтүлүк бастакы баайбыт үтүлүгүм бу төрдүс класска үөрэнэ сылдьан баайбытым. Буолаҕына круговой дии, маны маамам үөрэппитэ эмиэ баайарга уонна бу кэлиттэн араас элбэх үтүлүк бөҕөтүн баайар нас турардаахпын наска кин. Деттон билигин бу көрөөччүлэргэ көрдөрө таһаарбыт үлэлэргин биир-биир кэпсээн хаалыр былаан ди. Бу үтүлүгү көрдөрдүн, онтон өссө халгыы ханна туохтан холонон хаалаабыккыный? Онтон бастакы буллаҕына, онтон эмиэ кыра кылааска үөрэнэ сылдьаммын, шестилеккаҕа үөрэнэ сылдьан өйдүүбүн, эбээбэр подарок оҥоруохтаахпын диэн эмиэ толкуйга түстүм. Ону кадыры вышивкалахпын көрө-көрө ымсыырабын гamba хатаабаппын вышивканы. Аны эбээбиттэн ыйытахпын подарок буллаҕа дии. Ону чэ, ээ чэ, маннык быһалааҕыта диэммин, ото маннык көрбүппүн, маннык оҥороллор быһалаах диэммин бэйэм быһа холоонноммун ньургуһун вышивкалаатым. Онтон эбээбэр бэлэхтээтим, ону эбээм көрөн баран, хайаа, тыы, ким үөрэттэ байыаха диир ону. Оттон мин бэйэм көрөн мин оҥорбутум диибин, ону дьолох эбээм олох дьоҥҥо барытыгар бу оҕом бэйэтэ вышивкалаабыт диэн олох хойукка ылы манна баар. Аха, эбээм малларыгар баарыттан аха тугум оҥоһугум манна көрдөрбөтүм дии. Аха, ону астыммытым аҕай дьэ хатаабыт эбиппин диэн ол кэнтэн аны вышивканнан үһүлүү сылдьыбытым. Онтон дьэ улахан класска уже тахсан баран швейная машинканы гын отун үөрэтэллэр технология уруогар дии бэһис класстан ол онно бу бастакы эмиэ били киэҥ туттардым оччолорго да билигин да үчүгэй диэхыныгын һэ бу короҕо тиийиитэ диэтэхпинэ бу буллаҕына сахалыы отон юбкалаах бу иһигэр сөп онтон эмиэ бу ол же выставкабынан кутуйах хаамыыбынан киэргэппитим ону бу маннык дьэрэкээн гына оҥорон онтукам конкурска кыттан миэстэлэспит эгин сөп аны була бу материал суох буллаҕа дьоччуларга аны бу маамам хаҥа дьыллааҕы ырбаахытын көтүрэммин тикпитим аха онтон бу эмиэ баайыыга аха бу эмиэ алтыс сэттис класска үөрэнэ сылдьаммын баайбытым бу суумкалаах онно бу маннык топик диэн сөп аха ол кэнниттэн эппитим дии студенны киирбэтин студент ылларбар модельер конструктор идэтин ыларбар бу таҥаһы тикпитим бу көстүүм двойка оччолорго бриджи мода этэ бу бриджилаах уонна бу жакеттаах бу мантыкабын дьолох баччааҥҥа астынабын тоҕо этэр бу туох олох класса люкс туох баар стандарт туох баар быраабыла манна олох барыта сөптөөхтүк туһаныллан туран тигиллибит таҥас бу маҕаһыыҥҥа таланар таҥас курдук дии маны көрдөрүөххэ үчүгэйдик бриджи уонна жакетта дии таҥаһын материала даҕаны олох көстүүлээх Чыбаайы. Маны ол кэнниттэн оттон элбэх таҥаһы тиктэҕим дии. Заказка гин онто элбэх таҥаһы тикпитим. Туох үҥкүү таҥастара да буоллун, маскарад да буоллун тикпитим. Элбэх сахалыы таҥаһы, сахалыы сону тикпитим. Уонна студенты сылдьаммыт эмиэ үөрэхпит быһыытынан тиктэрэллэр этэ ирдэбилинэн. Онтон бу Ол устудьуонну сылдьаҥҥын хакаска тигэр этин да? Устудьуонну сылдьаммыт уже тигэр этибит хакаска, аха. Онтон үөрэхпин бүтэрэн бараммын оскуолаҕа бэйэм бүтэрбит же оскуолабар үлэлии киирбитим. Марха иккис оскуолатыгар. Онно хэтте сыл черчение уонна технология учууталынан үлэлээбитим. Онтон калин алын класс учууталыгар көспүтүм. Аха, онтон бу туох тренд кэлэ сылдьыбыта дьэ били family look диэн. Онно били мама, ата ийэ уонна оҕо биир таҥастаахтар диэн сөп. Ол онно була бу мин пальто тигэттээбитим. Бу пальто буоллаҕына маамабар тикпитим. Уонна бу улахан кыыспар. Сөп. Маннык Аты иккиэн тэҥҥэ кэтэллэр. Мантыкабыт өссө ол бэргэһэлэрдээхтэр. Ону көрдөрүөхпүт дьэһэп. Сыыйа. Пальтоҕун хайдах тикпиккин эмиэ кылгастык кэпсиин да? Бастаан дьыгынан былаан хуоҕата бу Family Loop болохтаах игин диэн бу маамабар тиктим. Онтон уһун хоҕус гыныам игин диэн мин таҥаспын элбэх оҕуһулбуппун хэп. Онтон ордон хаалбытыгар ыламмынча оҕобор тигииһикпин игин диэн мин тигээри гыммыппар хайдар рукавпар тиийбэт. Аха, ону ыламмын бу комбинируйдаан кэбистим. Аты иистинньэҥ дьон үксүн оннук гыналлар һэ. Бу сөптөөх оруобуна маннык материал булбатаҕым, ол иһин бу стеганнай гына бу муодалаан эбии комбинируйдаан тигэн биэрдэҕим дии. Ону бу шүбэ пальто буолан таҕыста. Ийэ уонна кыыс оҕо таҥаһа. Аха, бу маннык же эмиэ бу сахха бу аны бэйэбэр тикпитим бу маннык. Ой, тиһэн хаалла бу бэйэбэр тикпитим уонна бу кыра кыыспа маны уже олох family look болохтаах диэммит эмиэ тикпитим. Аны буллаҕына бу кэлин тикпитим кэннэ эбээтэ мин маамам бу мана туох шарфик баайбыта комплект буолар гына. Аха бу маннык. Уонна бу маннык суумкалаах уонна береттаах. Ты ол ата ийэҕинээн эмиэ бары истэнэр буллахыты дьукка бары. Ото бу кэннин көрдөрөбүт таа чөбөт кэргэппит эбиккин дии. Бу маннык оҕуруот, бу кырдьык бастаан оҕуруота суох этэ. Маны кэлин киллэрэн биэрбитим бу оҕуруоларын уонна эпидемия сиэҕигэр эмиэ, иннитигэр эмиэ бу. Аха. Онтон була били вышивкабын астынабын аҕай сиэбитим дьик кыра бу манна эмиэ ол кутуйаҕым хаамыытын эмиэ бу кэлэрбитим да. Олох. Аха, онтон салгыы баран истэххэ, оттон хас биирдии саха ыалыгар сахалыы таҥас баар буолуохтаах диэн, оттон барыбытыгар баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол иһин бу ыһыахха кэтэрбэр бэйэбэр бу маннык халадаай тиктибитим. Ону мантыкабар оттон украшениеларын араһанайдаан барта сылдьар буоллаҕым дии. Аха, бу маннык. Онтон бу оҕолорбор, бу кыыспар, бу буллаҕына эмиэ туга ылыллар бу жилета ылыллар эмиэ платье да курдук кэтиэн сөп жилеттаан да кэтиэн сөп эбэтэр бу жилет эмиэ атын тугу кытта кэтиэххэ сөп таҥаһы кытта вот онтон буллаана бу уолбар тикпитим бу буламнык аха уонна бу курдаах тесьматтан курдаах хөп Плата дьиэ кэргэҥҥэр үксүн иистэнэр буоллаҕын дии? Аха, дьиэ вот бу манна холобур бу көрдөрөр таҥастарбар именно дьиэ кэргэним таҥаһа, тоойута хоту гаска тирдибит таҥастарта дьонноругар ыйыппыттара дьэ хаһайыннарыгар. Аха. Онно бу эмиэ маамабар бу туох тикпитим халадаай. Онно бу маннык суумканнан сумка тигиитинэн үлүһүйэ сылдьыбытым. Бу манна буллаҕына мастер-класстары гын ыыппытым. Аха, уонна набор заготовка элбэх эмиэ дьон сэҥээрэн астыналлар этэ сэҥээрэллэр этэ ол заготовка бэлэмтиэн. Дьэ маннык хас төһө суумканы тиктин болой? Маннык сумка а элбэх булдаҕай. Мин оннук анаан ото примерно ото элбэх уонтан тахса онтон заготовката олох элбэх баһаам барбыта. Аха. Сөп, халгыы. Халгыы баран иһэбит сөп. Ол баран истэхпитинэ буллаҕына манна эмиэ бу Бааха кэлэр бу оҕом ыллыырыгар тикпитим. Уонна бу жгут диэн бисертэн жгут оҥоруутунан эмиэ аны кылгас кэмҥэ эмиэ интиһиргиһир дьыбытым. Бу жгуппут буллаҕына бу иһэ көҥдөй уонна бу төкүнүччү баран иһэр маннык эргиччи оҥоһуллар. Маннык эмиэ элбэх араас браслеттар оҥорбутум. Аны ол эмиэ сорохторум бэлэххэ игин бардахтара дии. Бу аха бу маннык маннык кэтиллэр. Бу таҥастарын тигэн бараҥҥын хайаан даҕаны бэһээт толорон хитэрэн биэрэр эбиккин дии бэргэһэлээн толкуйдуубун холобур һэт холобур тигэн бараммын дьэ өйбүттэн тахсыбат ол тикпит таҥаһым тугун эрэ эбиэххэ отун эбиэхтээх буоллахпын оннук ханаа да ханаа ханаа да ханаа буола туробун онтон иһин биир оннук дьэ илбээн холбоон тугу эрэ эбэн биэрэбин һэп бу эмиэ туох таҥаһа ырыа таҥаһа ансаамбыл кыыһым кыра кыыс бар маннык аха бу эмиэ иннитигэр илин кэбиһэрдээх маннык аха Вот. Маны ыһыахха эмиэ кэтиэххэ сөп. Оҕолорун маскарадтарын батын эмиэ бэйэн тигэрэ кинди чоҕуна. Маскарадтара эмиэ бу көрдөрүөм эрэ сразу биир маскарады. Бу маскарад дьэ. Маннык бу павлин маскараада һэп. Маннык бу бэргэһэтэ. Это бу төбөтүгэр маннык кэтиллэр. Онно кутурукпут буллаҕына бу маннык ылан баанар биилигэр очо маннык буолар. Аха. Сөп. Аха. Оны өссө бу илиитигэр маннык кэтэр, оччоҕуна маннык кырдьыктыы туран кэлбит курдук буолар. Интэриэһинэй баатык токуйдугун. Дьэ, бу идеяларгын, холобура көстүүм боллун, маскарад боллун идеяларгын хантан алаҕаный? Онтон идеяларбын буллаҕына, оттон, конечно, бастаан любой киһи көрөр буллаҕа, дьэ дьон хайдах оҥорор эбитий диэн, онтон кинилэртэн ураты гына сатыыгын. Холобур, дьон оҥорбутун үтүктэн оҥоруу, атын дьон араас өйдөбүллээх. Мин буллаҕына дьон оҥорбутун үтүктэн оҥорууну соччо сэҥээрбэппин. Ол иһин бэйэм тугу эрэ атын холустук уларытан оҥоро сатыыбын. Бэйэм буочаргын киллэрэн игин дии. Уонна бу оттон үлэҕэ кэтиллэр таҥастар бу ырбаахы икки ырбаахыны көрдөрүөм маннык разов аха бу маннык А бу учуталларгар кэтэр. Бу маннык буолаллар. Дьэ. Оттон дьону үөрэтэҕин бу маннык күннээҕи кэтэр таҥаһы иҥэн тигэргэ? Күннээҕи кэтэр таҥаһы тигэргэ буллаҕына то билигин бириэмэм суох ээ. Онтон декрет кэм декретка олордоҕум дии. Элбэх оҕолоох ийэ. Ол кэмҥэ үөрэппитим. Юбка тигиитигэр да мастер-класс ыыта сылдьыбытым. Бу маннык пальтолары да тигиигэ мастер-класс ыыта сылдьыбытым. Ити эппитим курдук сумка тигиитигэр, бу свитшот тигиитигэр, бу булууһа игин тигиитигэр үөрэтэ сылдьыбытым. Аха. Онто кэлин уже ватсабынан били онлайн мастер-класстар диэн буолбуттара дии. Ол онно бу уже чаппараах кычым. Дьэ, билигин чаппараах кычым көрөн кэпсэтиэхпит, онтон биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит ыйытыыларын хоруйбуттар. Бука баһаалыста кэпсээтин эрэ төһө өр ииһинэн дьарыктанна? Ииһинэн, оттон ити эппитим курдук оҕо эрдэхпиттэн бу олох чопчу мин ииһинэн дьарыгыран хаҕалаатым диэн оннук граница суох. Аха, бэйэбин өйдүөхпүттэн истинэбин. Аха. Сөп. Киһини индивидуальнай ураты киһи фигуратынан көрөн хайдах быһыылаах барсарын быһаран оҥорор дуо? Аха, оннук оҥоробун аха. Бу мин арба таҥастарбын булан хас биирдии тигэр таҥаспар лекалаларын, конструкцияларын индивидуально оҥоробун. Ыраайы хаҥаттан мерка устабын, онно олох аан туспа кумааҕыга олох чертеж оҥоробун, лекалатын оҥорорбор. Оннук оҥорорбун аснабын. Ол иһин хас биирдии таҥастар оннук оҥоробун. Аха, заказка ыллахпын оннук. Отон бэйэн көрдөххө таҥаһын маннык стиле классика иҥин хоҕуста. Оттон оннук аха. Сөпчөрө бу өссө Марианна кычым оҥорор эбит, чаппараах оҥорор эбит. Дьэ бу көрөргүт курдук элбэх баҕа үлэ турар. Маны бэйэтэ эмиэ үчүгэй кэпсиэҕэ, билиһиннэриэҕэ. Бу буллаҕына кычым чаппараах тигиитин бу студенны сылдьан эмиэ тикпиппит аан бастаан онно буллаҕына выставкаҕа үлэ бэлэмнээбиппит. Ону ол группа атын элбэх буолан группабытыттан иһин үс-түөрт кыс буоламмыт маннык ат симэҕин тикпиппит һэ. Онно онтукабыт ол выставкаҕа барбыта. Ол кэнниттэн хайдар эмин сэҥээрбитим аҕай. Маннык тигиэххэ сөп эбит диэн. Ол вышивканнан этэ. Ол кэнниттэн үөрэхпин бүтэрэн баран эмиэ бэйэм биир оннук набору тикпитим. Гынан баран ол бэйэбэр буолбатах. Сакааска тиктэҕим дии. Онтон уже бу кэлин тоҕо бэйэбэр тикпэппиний диэн толкуйга хайдара өйбүттэн тахсар буолбута эмиэ. Оннуттан бу тикпитим. Аха, бу оттон ыксаабакка эрэ олох уһуннук наллаан тиктэҕим дии. Бу икки кычымнаах уонна бу чаппарааҕа. Аха, бу манна буллаҕына материалларын бартын бу биһи кураппытыттан булуохха сөп. Аха, бу бляшкаларын буллаҕына туох размердарын эмиэ бартын көрөн таҥан төһө наадатын эмиэ суоттаан холобур учуоттааннар буллахпыт дии. Оҕуруо бүтти. Аха, уонна бу оҕуруо. Онтон бу лэпсэлээх дьигинэн. Ону ол лэпсэбит буллаҕын, лэпсэбэр буллаҕына ол оҕуруом кыра тиийбэтэҕэ. Ол иһин подклада тигиллибэххэ сытар ол оҕуруо атыыга тахсара кэтэһиллэр. Оннук холобур ыксаабаппын. Холобур ыллым да, эй, жыбыластар биттен болон холбояспаппын холобур атын оҕуруону. Оннук кэтэһэбин. Онтун көстөр ини. Оннук араҕас өҥө тиийбэххэ сытар. Уонна бу манан мин мастер-класс ыппытым эмиэ онлайн эмиэ элбэх киһи үөрэммитэ, сүүстэн тахса киһи үөрэммитэ, оннуттан элбэх киһи ол мастер-класспынан билигин бэйэтэ маннык симэхтээх, маннык чапараах, кычым, лэпсэ, наһаа онуоттан эмиэ астынабын ол дьон дьон үөрэппиппиттэн. Наһаа үчүгэй бэйэн туохуттан бэссэр буллаҕын дии, маннык билиһиннэрэҕин дии. Оннуттан бу ииһинэн эрэ буолбакка араас көрүҥҥэ барытыгар отун холонон көрөбүн хэп холобур сэҥээрэ көрбүппүн оҥоробун бу ыһыахха кэтэрбитигэр. таҥаспытыгар ханыы диэн бу туох заколкалар кыргыттарбар онно бу бэйэбэр. Аха. Онтон буллаҕына бу оҕуруоннан эмиэ бу маннык эмиэ хас даҕаны туох оҥорбутум брошка. Онно бу оҕолорбор эмиэ бу пони эмиэ туох буола сылдьыбыта дии тренд буола сылдьыбыта дии. Ол онон бу полимерный глинаннан бу пони оҥорбуппут. Оҕолорбун кытта оҥорбутум бу кыргыттарым оҥорбуттара. Значит, бу маннык техниканан стаканы иҥэн киргитээччилэр, ручканы ложканы игин киэргэтэллэр. Бу маны бу маннык пластилин курдук оҥорон баран били инструкциятынан уган ылаҕын туохха духовкаҕа. Оччоҕуна икки кыстааххын дии. Икки кыстаахпын уонна кырам уол улахан кыһын буллаҕына ахсыс класска үөрэнэр. Эмиэ сыстаҕас, үчүгэйдик уруһуйдуур. Уонна тигэр, иистэнэр эмиэ табыллар. Баайар игин үчүгэй. Былырыын туохха куукулатыгар маннык платье тигэн онтуката иккис место буолбута республиканскайга. Аха, онуттан эмиэ үчүгэй. Кыра киһиттэн иккис кыыһым буллаҕына хаҥа бастакы класска барда. Атын эмиэ үчүгэйдик уруһуйдуур иһин. Аха, уолбут кыра дьыссаакка сылдьар. Сөп. Онтон оҕолоргун онно көрө сылдьан үөрэтэр эҥин буллаҕын дии. Ото ыйан кырдан биэрэбин хүбэлээн игин. Аха. Сөп. Дьэ бу туойунан оҥоһуллубуттуу тохтор. Бу маны социальный сетка таһаарбыппар дьон сэргээбитэ аҕай олох просмотров игин олох много было. Бу маны буллаҕына туох аан бастаан бу оҥорбутум. Туох холумтан диэн чаша да дииллэр нучалатан дии. Бу иһигэр була биһи дьиэбитигэр оттон ыһыах күн, саҥа дьыл күн бу манна били оттобут уонна аһатабыт диэбитим. Холобур бу квартира иһигэр оннук буллаҕа оһоҕо оһохтоннор. Онтон бу кироплааһынан оҥордоҕум дии. Боруобаҕа диэн оҥорбутум, онтукам табыллар эбит. Бу иһигэр хастым оппут, бу туох да буолбат, ууллубат даҕаны, даже бу краскалаабытым акрилынан. Аха, адьас туга даҕаны кыһаллыбат. Аха, ол иһин эр ыламмын улахан бу туох оҥорон көрүүһүкпүн диэммин бу туох көмүлүөк оҥордум сөп. Бу иһигэр буллаҕына, бу икки араас көмүлүөк турар. Бу биир көмүлүөгү буллаҕына, бу маамам оҥорбут көмүлүөгэ сөп. Бу тэҥнээн көрдүннэр диэн таһаардым. Бу буллаҕына сразу маннык били пластилин курдук сразу били маннык оҥорон баран курду сөп бу. Онтон бу иһи бу көмүлүөк буллаҕына туох иһигэр аан бастаан бурулуханнан каркас, каркаһын оҥордоҕум дии. Онтон дьэ кирапалааһынан бу сабаабытым. Бу буллаана отон үлэлээх оҕус эбит. Лучше бу гринандан оҥорбут ордук керапласта буллаҕына курара уһун оҕус эбит. Хаппырыыс соҕус. Ото бу боруобаҕа оҥорон көрдөҕүм дии. Ол кэнниттэн бу миакрилынан краскалаабытым, бу оттубуппут иинде үчүгэй өттө. Аха, итинник. Наһаа олус интэриэһинэй бу маны бэйэҕэр оҥостон дии. Киһи бэйэтин маннык кераплаһынан чоҕуна оҥорон хаппылаҕа дии. Оҥостуоххутун сөп. Аха. Туох даҕаны ону буһарыы игин суох оҥороҕут уонна куурдаҕыт. Аха, онтон туора маннык шероховатоста баар буллахтарына ылаҥҥыт били туох этэй? Били туох дииллэр шкурканнан аха аалан биэрэҕит. Аха. Вот. Итинник. Дьэ уонна бу ураты баҕайы оҥоһук турар испискэ. Испискэттэн дьиэ. Бу испискэттэн дьиэни чугаһатыахха буоллаҕына 2003 сыллаахха оҥорбутум. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан, онно эрэ тохсус кылаас буолуом да, ахсыс тохсус кылааска сылдьан оҥорбутум. Ону бу эмиэ дьэ выставкаҕа диэн оҥорбутум. Антыкам улуусунай выставкаҕа бастаабыта. Онон маннык дьиэбитигэр куруук турар, көрдү, хаамай көстүүлээх эргэ. Онуттан оҕолорум эмиэ куруук ыйытан эҥээрэллэр хайдах оҥорбуккунуй маамаайыгын диэн оттон хаһан эрэ эмиэ оҥорор инибит оҕолорбун кытта. Бу манна бу туох хас биирдии спискатын бу кыһан игин бу очолорго зубочистка игин хуох буллаажы бу маннык момент клейынан клейдаан аха Таан бастаан макет курдук онтон булаҥын спискаларынан ылаҥын клейдаан кэбиһэҕин аха вот ну бу фольганнан түннүк игин курдук оҥоратаанча Толкуй элбэх эбит оччолорго даҕаны. Күндү көрөөччүлэр Марианна араас оҥоһугу оҥорорун оҥорбутун көрдүгүт. Оттон туох эмэ ыйытыылаах буоллаххытына WhatsApp-ка суруйун хоруйдуохпут. Нөмербит буоллаҕына 894 279 сүрбэкки 62 ыйытаарын. Аха. Онтон өссө баайабын диэбитин де бу баайар бэргэһэлэргин көрдөрөҕүн да. Аха, чэ көрдөрүөм. Бу туох Аха, бу дьэккэ хаҕарыйабыт да атыстаах. Бу буоллаҕына жаккардовай баайыыһа. Бу манна бу дьиэ кэргэммэр барбытыгар баайбытым. Бу паапабытыгар бэргэһэ маннык искусственнай каракультан туохтаах, контурдаах уонна бу маннык маннык кэтиллэр. Бу манна дьүөрэлии буллаҕына бу бэйэбэр баайыы буолбакка эрэ бу маннык тикпитим бу билетка. Онтон маннык билеткалары бу маннык искусственный түттэн эрэ буолбакка, холобур таҥастан эмиэ элбэҕи тикпитим. Аха. Ол иһин бу ханаан хотор буолан бу искусственный түттэн эмиэ тигэн көрдөҕүм дии. Уонна бу били маарын көрдөрбүтүм дьэ пальтолары. Ол пальтоларга бу маннык бэргэһэлээхтэр. Бу кыра кыыска, бу буллаана улахан кыыска. Айан хачы дьолох примерно хото маҕаһыын кинин курдук. Ада маҕаһыын кинин осана бэйэ киэнэ сүчүгэй буллаҕа дии. Бу буллаҕына помпончигын эмиэ бэйэм оҥорбутум. Били түүлээх куркалар бар буолаллар дии. Ол ону ламмын помпончикынан бербитим. Э дьэрэ ол помпончига хайдах оҥороллор эбитий? Аха, ол булана саҕата, били саҕалаахтар баттаманнык. Ол саҕатын көтүрэҕин, уонна көтүрэн баран да араас быһыылаахкытан били бүк тутан бараҥҥын манан түмүктээн кэбиһэҕин. Ол түмүктүүргэр иһигэр буллаҕына били лента быа эбэтэр угаҕын били туулла сылдьыбаккына онно баайан бүтэрэн баран ол быаҕыттан иһиттэн баайан баран туттара эһэҕин. Онно бу эмиэ бу бэйэбэр помпончига суох улахан киһиэхэ уонна бу маннык оҕуроннун это бу бусунна киэргэтиилээх. Вот. Ол кэнниттэн буллаҕына эмиэ бу маннык туох кэлэ сылдьыбыта. Кыра оҕолорго били мультяшнай бэргэһэлэри кэтэр идэхэн муода кэлэ сылдьыбыта дьэ эмиэ. Та билигин да кэтэллэр кыра оҕолоохторго дии. Аха мин оҕолорум улаатан уже кэппэттэр бу кытчаан сыталлар. Ону бу маны эмиэ заказка элбэҕи, элбэҕи байбытым олох. Били миньоннары олох эрэ олох ынырык элбэҕи байбытым миньону. Били группанан заказтаабыттара. Ону олох били күн аайы хастыы да миньону баайаҕын диэбит курдук ынырык элбэҕи байбытым. Аха бу понилар. Бу буллаҕына саба, бу эмиэ пони. Уоннаттан арааһынай коскалары, били Angry Birds, птички Манна көрдөрүү ууран кэбиһиэххэ. Көрдөннөр көрөөччүлэр дьоно маны үчүгэй бу хараҕа. Күрүчүөгүнэн баайы. Аха, күрүчүөгүнэн эмиэ баайабын, араас салфеткалары игин бу буллаана бандама хайыҥҥа оҕобор баайбытым. Э, били төбөҕө кытар Аха, төбөҕө кытырдым, маны бу араас ойууну кидара хатаабытым бу маннык. Аха. Бу онно бу эмиэ э бу ити күрүчүөгүнэн баайабын диэтим дьэ бу сылдьар билетка күрүчүөгүнэн ажурнай. Онто били сентябрь ыйга улаханнык тымныы түһэлигинэ маннык кэтэҕин. Маннык эмиэ үчүгэй. Аха. Бурдаана илиис сапта баайыллыбыт. Аха, бу буллаҕына беретка эмиэ. Бу баайыыта буллаҕына атын дьи, холобур маннык туруору поперечный. Бу. Аха. Бу манныга эмиэ дьон адьахай хаҥаарар этэ. Аха эмиэ заказ. Ата бу бэргэһэ баайарга үөрэтэҕин дуо? Бэргэһэ баайарга буллаҕына, аха, үөрэтэн аха. Үөрэтиэхпин сөп. Баҕалаах дьон баар буоллаҕына. Аха. Ата сэҥээрбит дьон манна номер кинини толороллор сөп. Ону сэҥээрбит дьон оттон Мариананы интернет ситимигэр булаарын. Баарбыт социальная сетька. Аха, онно батаатаххына тахсан кэлэр. Онно бу эмиэ бу буллаҕына били элбэҕи баайаҕын баайаҕын ону били туох ордор наһаа элбэх били сап тоҕото ордор ону ханна да гыныаххын булбаккын дырагыаххын элбэх курдук ууруоххун туох да тахсыбат ол иһин бу бу маннык ритуза гин баайбытым ону бу биири премьер гына таһаардым бу хибиитирэ оҕом кырардаҕына бу баайбытым тобох саптартан аха тобох саптартан бу маннык таҥас буолан тахсар маннык аха Хэп. Уонна өссө туох оҥороҕун дии? Таҥас билигин дьон сөбүлээн кэтэр свитшоттарыгар, ити хибитэрэлэригэр оһуору. Итини кэпсиигин да? Итини кэпсиэм аха. Бэр итилик. Бу манна буллаҕына бу бар. Аха, бу бар. Бу манна була эмиэ мастер-класс ыппытым. Эмиэ хаста киһи үөрэммитэ. Уонна дьиэ кэргэннэригэр тикпиттэр этэ. Аха, бардаргар биир гына хэп. Ону бу бу булдаҕына трикотажнай таҥаска туох уураҕын, ойуу түһэрэҕин хэп. Бу аан бастаан таҥаскын кырыйан бараҥҥын уурбаккын, оннук кулаһатаммат була трикотажка. Ол иһин бу эмиэ бэйэтэ туспа ньымалаах. Ону ол последовательноһын көрдөрүөҕүм. Хэп. Аха. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги бу биэриибит түмүктэнэн эрэр. Инньэ гынан бу Марианна эһиэхэ наһаа мастер-класс бэлэмнээбит онтукайбытын хассын көрдөрүөхпүт. Бу маннык хибитэрэни? Бу маннык бу кривой, холобур округленный тугу тигэргэ. бастаан хаҕалааччыларга туох оҕус буолар, ыарахан оҕус буолар. Ол иһин мин арыы чэпчэки прямой линиялаах харысхал тутан көрдөрүөм. Чэпчэки оҕус ньыманы да? Оҕо да хатыырын көрдөрүөҕүм аха. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ чоҕуна маннык сибитэрэни бэйэбит тиэхпитин хөбөбүт Марианна бэйэтин диэтэ. Хассын бэйэтин диэтэ. Хассын буллаҕына хайыахпыт мастер-класс көрдөрүөхпүт итинник хибитэрэни оҥорорго. Аха, көрдөрө. Атын хибитраны бэйэтэ буолбакка, инник ойууну ханна баҕар түһэрэххэ, бэргэһэҕэ түһэриэххэ, сумкаҕа да түһэриэххэ, сыттыкка даҕаны, ханна баҕар Нэрэ күндү көрөөччүлэр, кэлэр биэриигэ көрсүөхпүт, бу эйигин көрөөччүлэр хайҕыы-аҕай олороллоро. Наһаа талааннаах кыыс диэбиттэр. Уонна буллаҕына туох диэбиттэрий? Дорооболоруҥ улахан талааннаах кыыс эбит ситиһиини дьолу диэн эйиэхэ көрөөччүлэр баҕараллар. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.